Мала безам бий хьа? Ва дас. Дала ер тайпара беркат цу лаьтта кӀалхара хьадайтача, укхун хам бе ца ховш наьха къа да-кх. Хьакимаш дӀаорцабаьлча, цу юрта нахе мел волча саго мел долаш хий дера, Ӏоухаш ваккхар иштта. Ер доккха ма дий, ер доккха дарба ма дий укхун долаш хиннар. Сергей Орджоникидзе лечился с этой водой. Многие другие хьакимаш дайзача хьацӀабоагӀараш духхьал из хий бахьан долаш. Ӏодойтаргдар наха мел шоашта. Укхунна дату доал. Ер сильнейший хий да. ЯӀ дена дар сона. ЯӀ дена. Ангина. ШоллагӀча дийнахьа яӀ дӀадаьккхар сона. Шамо шийла долаш аз дӀамийлар. ЯӀ дӀадаьхар. Всего организма дика хий да ер. Нах меле шоаш дӀадуза дац.